mag-artresin. Hatod sa Indo kan DZGB, ang programang Legally Yours GB. Ini ang programang magtataon ng opinyong legal, madaraning impormasyong legal, asin pagdiskutir kan mga napapanahon na issue, mapadapit sa mga lays kang nasyon, asin maging sa lado lokal. Legally Yours GB. Mga legal advices, asin masimbag sa indong mga kahaputan. Legally Yours GB. Magpartisipar asin magapot, ngunyan, uya ang sa indong makakaiba, digdig sa Legally Yours GB. Dapat aram mo. Ignorance of the law excuses no one. Kaya, dapat aram mo. Marahin na pagkaaga mga tugang. Christine Longabella po para sa programang Legally Yours GB. Dapat aram mo niyan na Sabado, Petsa Enero 24, 2026. Diit na masasala kita sa taon dahil dahil pa kita masyadong sanay na 2026 na pala ngunyan mga tugang. So, sa mga panahon na ini mga tugang, dakol ang daipan nakakauli sa kung saan man sila dapat mag-uli dahil hali pa sana sa bakasyon. Or dakol po dyan na maski minapuon pa sa naan taon, ini ang nahanap nindang free schedule ninda para makatao dinin oras sa saindang sadiri, sa saindang pamilya, para sa saindang bakasyon. So, speaking of bakasyon mga tugang, kung kamo ba ang hapoton, sa inindo mas preferred o mas gusto na magbakasyon kung matauan man kamo nin pagkakataon. Let's say, sa schedule, may pocket money, may budget, syempre may expenses din pag mabakasyon kita, di ba? Or ma-travel ngaya. Sa inindo mas preferred. Domestic ba? Or ibang lugar din, ibang probinsya, syudad, pero digdil lang din sa Pilipinas? Or international, kung saan sa ibang bansa nindo gusto mag-travel, mag-explore, para panibago naman na kultura, o magbakasyon? Ano po ang gusto nindo? Domestic or international? Kung domestic naman, sa indigding lugar sa Pilipinas ang gusto nindong dumanon, na pwedeng daipan nindo na duman, or naduman na nindo, alagad gusto nindong balik-balikan. Yan lang ang dapat na binabalik-balikan. Ako ang, kung ano po na iba pa man, na bako magayon na nakaraan. So kung international naman, anong bansa ang gusto nindong dumanon? So iba, may gustong bansa na dumanon, alagad padipisilan sa pag-apply ng visa, or baka tig-iisip ninda, ma-reject man sana ang application ninda sa visa, kaya duman na sana ngayon na sa mga visa-free pa na countries, kung saan pwedeng makalaog na ang mga Filipino, maski warang visa. Alagad ako man giraray na proseso, igwa man giraray ni nagkapirang requirements na kaipuhan i-comply. Lalo na sa mga tig-fill out, mga kaipuhan i-download sa indang phone, such as Suigov PH, yan, among others, mga kaipuhan na dokumentong ipreparar para sa immigration, para dai ma-offload. So, medyo kaipuhan man giraray pagprepararan. May mga kaipuhan man giraray asikasuhon para makapag-bakasyon ka sa ibang bansa. So, syempre kung mabakasyon kita sa ibang bansa, mga tugang, kung international ang gusto nindong dumanon, dahil na feasible na land travel na bus, through bus or private vehicle ang pag-travel. So, syempre, kaipuhan na mag-book niyan tickets para sa indong flight, kung saan man indo gustong magduman. Speaking of which, na mabook niyan flights mga tugang, dapat aram ta kung ano ang satuyang mga karapatan under the Air Passenger Bill of Rights
In the event na ma-delay po ang satuyang flights or worse, kung ma-cancel ang satuyang flights. Kami nga ni mga tugang kang mga nakaaging semana, halik kami sa other country. And then, nag-abot pa si Ada, si Bagyong Ada, and yaon na din kahaditan mi sa Mayon. Kaya tigmo-monitor mi ang samuyang flight kung makakauli ba kami. Kung madedelay ba or maka-cancel. Maray nga ni bako man na-cancel, ni delay, daid ina-delay ang samuyang flight. Alagad, igwanin nagkapira ang instances o pangyayari kung sa inda naiiwasan po na kinakaipuhan talaga kang airlines para din sa safety kang gabos na ma-delay ang sa indang flight or ma-cancel muna ang flight kang sa indang mga pasahero. Alaga, dapat aramta din kung ano ang satuyang mga karapatan kapag ini po nangyari. Dahil under our Air Passenger Bill of Rights, kapag 3 hours or more po ang delay, dapat matauwanan po kamo ng pagkaon and drinks. Libreng internet, libreng calls, kung may kaipuhan kamong apudan, let's say igwang nagahalat sa indo, sa pamilya nindo, yaon sa kung saan kamo dapat maduman. So, syempre, kaipuhan nindong i-contact kung wala ka mong pang-call. Dapat mag-provide po ang airlines nin free internet and calls. Hotel, kung overnight na po so delay, and transfer, hali sa airport, paduman sa hotel. Kapag na-cancel naman mga tugang, ang flight, igwa po nin options na dapat itawang airlines for rebooking or refund. Rebooking meaning tatawan ka ni option na pwede mong bagon ang schedule, iba na lang na date, kung noarin mo na lang gusto na ipalit na schedule or date kang sa imong flight paduman sa imong destinasyon. Or kung abo mo na mag-rebook, then igwa ka nin option dapat to refund. So, binayad mong pamasahe duman sa airline, dapat ibalik ito sa imo. Alagad, kapag kasalanin airlines, ang rason kung na-cancel, na-delay, then entitled din po kamo at the same time dapat sa monetary compensation. So, it will constitute as damages on your part na dapat ibayad din kang airlines po sa indo. Pero ini mga tugang, in general lang po ini, dahil pwede ini na tigtataram ko ngunyan na to be a substitute duman sa legal advice, kung ano po ang dapat na advice na itao sa indo sa specific facts and circumstances surrounding your case or the matter before you, kung ano man ang specific na nangyari sa imo, kung na-cancel ba ang sa imong flight, na-delay ang sa imong flight, and kung ano ang rason. So, of course, kayo po man po giraray pirmi na magpa-consult sa indong mas kisisay na preferred na lawyer. And much better din na kung igwaman ka mong gustong clarifications, kahaputan, then naman ako na magdiretso po sa airlines kung sisay ang pwedeng makaurod dyan. Kung sain man ka mo na airlines nag-book kang sa indong flight. Kasi baka atyan kaan, nagrani na tulos ka mo sa abogado, let's say mapag-ibog demand letter para ma-rebook or refund, so binayad nindo, or madiretso na ka mo sa relevant government agencies, kung saan pwedeng magreklamo manungod sa arog kaini and against duman sa airlines, na daingo na kakauron so pwedeng makauron sa airlines mismo. Malay tabaga kung duman na ka mo
approach sa representative, pwedeng makauron sa airlines mismo, tulos na itatauman sa Indo kung ano ang uh, due na dapat itao sa Indo na option base duman sa pangyayari sa Indong flight. Igwa din ni nagkapirang airlines mga tugang, nayaon dyan, maski nga ni sa indang website, may ilig na dyan kung ano po ang options or pwedeng mangyari or pwede mong maging remedyo in the event na madelay po ang sa imong flight or makancel ini. Yarao naman din iyan dyan. Ang problema kaya sa mga tugang, kita mga Pilipino, dahil kita nagbabasa, di ba? Dahil tatig-babasa gabos na nahiling ka na dapat basahon para kapag may mangyaring araw ka ini, aram na tulos kung ano ang dapat gibuhon, aram na ang remedyo, ang options, kaysa minareklamo tulos kita. So, iningani sa sarong website, sa website kang sarong airline, yaon dyan so if your flight is canceled, and you can choose one from the following options: reaccommodation to the next flight, kung available ini. Then, pwedeng i-rebook for free. For free po ang rebooking up to 30 days before or 30 days after the original schedule. So, kung ang pag-rebooking naman, lagpas na sa 30-day period na ito, then pwedeng magkaigwa na niyan nagkapirang pagkakaiba duman sa pamasahe. Kung saan baka pagbayado na kamuki, nagkapira lang. Okay? And conversion to travel fund. So, kung igwa ka mong travel fund sa airlines na ini, then pwedeng dumandin ninda ibalik ang sa indong kwarta. Then refund according to the original form of payment. So, let's say nagbayad ka mo through cash, through bank transfer, then ibabalik ninda sa Indo ang sa indong kwarta o ang sa indong binayad. Kung delayed naman ang flight, according digdi sa website kang sarong airlines, kung 2 hours or longer, ma-provide na sinda ni refreshments, drinks, pagkaon, or food voucher. Kung 4 hours or longer naman ang delay, refreshments, drinks, meals, food voucher. If your flight was delayed because of aircraft, operational, or technical issues, makakakuha da po din one-way travel voucher. If you choose not to board the flight, you may consider it as canceled and igwa pa nin flexible options, which is to rebook for free up to 30 days before or 30 days after the original schedule. Convert the value of the flight to travel fund or refund according to the original form of payment. So, yan mga tugang ang nagkapira sa tuyang mga karapatan, lalo na sa mga mahilig po dyan. Gumala, mag-travel, and then na-stress na maray, biglang nag-update sa indang email na nagbago ang schedule kang sa indang flight, and then dakol na factors ang apektado dahil sa cancel kang flight na ini or dahil sa nagkapira lang na oras na delay, dakol ang apektado, pwedeng igwa kang ka-date doon sa dudumanon mo, and then dahil ka na nahalat, so naraot ang sa imong love life. Oh. Ang malala dyan mga tugang, kung arog digdi sa lugar syempre nasa Bicol kita, wala pang direct flight sa ibang bansa. So, kung ang problema dyan mga tugang, kung nag-book ka ng flight, let's say hali digdi sa Bicol International Airport, arog ka ining oras, and then maabot sa NAIA, arog ka ining oras, paano kung na-move
So, schedule kang flight mo na earlier. And so time na ito na bagong schedule, kang hali mong naiya pa duman sa ibang bansa, naging earlier. So, dahil ka pa ka to nakakahali digdi sa Bicol International Airport. Or, nakahali ka na alagad, dahil ka pa minaabot duman sa naiya. Yan lang usually ang nakaka-stress din, of course, ang nagiging problema. Paano ito na bago sa schedule kang flight mo? So, pag abot mo duman, hali digdi sa Bicol International Airport, pag abot mo sa NAIA, pwedeng nawalat ka na. Di ba? Kang flight, hali NAIA, paduman sa kung saan ka man ang bansa maduman. So, mga arog kaining sitwasyon, you should know that you have the option to rebook your flight. So, kung igwamanin later pa na oras na provided sa imo na option for rebooking, then pwede mong i-rebook ito for free. Or let's say the day after. At least makaduman ka man giraray, medyo na delay lang ni, let's say, 1 day, 24 hours, or maybe less than 24 hours. And again, pag overnight po, so delay, then pwedeng tawan din ka mo nin option na providean din ka mo nin amenities. Ining amenities na ini mga tugang, tig-aapod ang ibig sabihin ka ini, pwede ka mong providean nin hotel accommodation as well for free kang airlines. Okay? Kasi syempre, lalo na kung bako manindo sala, alangan duman ka mo sa airport makaturog na tige-expect nindo, yan na kamukaan sa indong na-book na hotel duman sa kung saan man ka mo maduman. Lalo na din kung ang na-book nindong hotel duman sa papadumanan nindo for a certain period of days lang, tapos ma-extend lugod dahil sa pag-cancel or dahil sa delayed na flights nindo. So that's why it's very important na aram ta ang yaon sa satuyang Air Passenger Bill of Rights. Good morning, Attorney Tin. Kuya Bob is monitoring to you. Happy New Year. Hi, Kuya Bob Candano. Happy New Year. Oo ba? Ngunyan lang bakit ang mga tugang nag-irilingan digdis sa tuyang programa for 2026. Okay? Kaya maski medyo maraot pang pagmati ko mga tugang, igwa pa kita nin dry ka, pinirit ko na po magprograma kasi halay-halay ko na din kamo dahil nakakaiba ng digdis sa tuyang programa. Hi, Kuya Bob Candano and Sir Reginald King na always monitoring din sa tuyang programa. Hello po, Attorney Tin. Ayan. Kailan ka daw po mag-visit? Kailan ka daw po mag-visit? Iba pa lang ini. Una ko sa programa pa mapag-greet pa. Private message pala. And i-greet ko din, of course, mga may igos na empleyado mi dyan sa Longabella Law Office. Hello to Sarah Cornelius, Colin Justine Longabella, Dieter Velasco, Zar Angeles, and Nicole Villa. Okay? So, ano ang mangyayari mga tugang kapag in-insist nindo, in-assert nindo ang sa indong karapatan? Siyempre, like na araman na nindo na may right palan kami under the Air Passenger Bill of Rights in the event ma-delay or ma-cancel ang samuyang flight. So, in-assert na nindo ining karapatan na ini nindo sa airlines, alagad abo kang airlines itao
kung ano po ang sa indong tiga-assert na sa indong right. Then, that's the time na pwede na din po kamong magreklamo sa nagkapirang government agencies such as Department of Transportation, DOTC, Civil Aeronautics Board, okay, Department of Trade and Industry. So yan po ang nagkapira sa government agencies concerned sa mga araw kaining sitwasyon. Diyan po pwedeng magreklamo. So pwede sinda ang airlines patawan nin fine. Yan ang pwede po na mangyari. But it's a case-to-case basis. So, dahil man magdiretso dumaan again, kaurunan na nin matanos ang airlines. Okay. And kung nabasa na nindo gabos, nayaon dyan sa Air Passenger Bill of Rights, and so mga tigpa-provide po nindo sa indang website, then, iyo po ito ang sa indong i-insist duman sa airlines para at least aware din sinda, aram ninda, na aram nindo ang sa indong mga karapatan, then dahil ninda ito maninigaran na itao sa indo. Okay? Say pa ang mga igrita digde, alat, nasa notes ko na itong mga tugang. So, mga nagtataram na permida asindang nagdadangog sa tuyang programa. Ma'am G. Likop, Ma'am Aurora Pahe, yan, hello po sa Indo. Salamat sa perming pag-antabay sa muyang istasyon. So, iwasan ta na lang na mas stress pag ini nangyayari man sa to. Dahil iwasan kang iba depende sa sitwasyon, depende sa kung ano ang tuyo ninda, nata kaipuhan nindang maghali. Pero tandaan mga tugang na igwa kitang remedyo sa mga araw kaining sitwasyon. Kaipuhan ta sa nang kumalma kasi pag bawo kita kalmado, mas lalong magugulo, mas lalo kayong magkakaproblema. So, kumalma, isipon kung ano ang pwede nindong remedyo, basahon ang Air Passenger Bill of Rights, basahon ang yaon sa website ng airlines na sa indong tigbukan nin flight. Pwede din i-chat ang airlines, di ba igwasin da dyanin mga live agent. So, pwedeng i-chat ito to ask for assistance. And then, kapag aram na nindo kung ano ang appropriate and preferred nindong options na mga tigpa-provide ninda, tigpa-provide kang sa tuyang batas, then, agado na po ito duman sa airlines. Okay. And for sure naman na ma-comply sinda of course kasi tigi-iwasan din naman kang mga arog kaining airlines na i-report sinda syempre sa tuyang relevant government agencies. Okay. So mga tugang, 7 minutos antes po mag 12:00 niin pagkaudto. Sana padagos ka mo mag-antabay sa muyang istasyon para maging updated din kita sa mga bareta. Lalo na po na active ang sa tuyang Mayon Volcano and halos oras-oras tig-aalarma kita sa tuyang mga cellphone kang NDRRMC maski maski madaling araw nagtatanog na ang alarm ta na NDRRMC. So, para permi kitang updated sa mga kaganapan, lalo na ni Mayon Volcano, padagos po ang sa indong pag-antabay sa samuyang istasyon, sa PBN Broadcasting Network, sa DZGB AM. Masunod mga tugang, Bareta, 12:00. Alagad may pahabol kitang greetings. Wait lang.
Morning po, Ma'am Maternity. Welcome back po sa On Air. Happy listening kay Baby Love, Elaya, Syra, Liave, Aranya. God bless all over the world po. Hello, Sir Gerald Aranya. And sa iyong Baby Love na si Elaya, Syra, Liave, Aranya. Yan, at least napahabol ka pa. Sa lado technical, pasalamatan ta po, kaibanan ta dyan. Si Jerome Nico Martinez. Si Saiba J ang kaiba mo dyan. Gabuson ko na sana. Salamat Kuya Bonjing, ang samuyang Chief Technician, Kuya Ramir Tanay. Si Kuya Nems Flora. Kuya Ronald Baldo. Yan, si Sir Jun Napolista. Hello, Kuya Jun. Yan man po digdi si Ate Angel. Hi, Angel! Mustaza! Igwa ako sa imong itatao. Excited ka na ba? Nag-ano ini si Angel, nag-order ini sa kang hali sa ibang bansa. Samuya na lang ito kung ano ito. Hello Angel, deliver ko sa imo dyan soon. And sa ipangyaon, Shara May Leron. Yan, si Karen Nicole Ala. Tama ba? May Nicole ba si Karen? Saan ko kinuha ito? Pero igwa eh. Sabi ni Angel, excited na ako ate magsinghot ka ito. Ala ka dyan. Ano ini? Okay. So, mga tugang, baka yaon din po dyan si Sir Bert Nunez, si Ma'am Gina Ritterly. Hello po sa Indo. Sinda po ang masunod para sa Bareta alas 12. Once again, Christine Longabella for Legally Yours, GB. Dapat aram mo. Mag-ingat po ang gabos, lalo na sa mga may mga travel, may mga masunod pa na travel, sa mga pauli palanghali sa travel, or kung ano man ang sa inyong purpose, nata ako man naghali. Basta mag-ingat po, pirmi, and lamang, okay, ang, tama ba? Yun ba yung term? Ang may kaalaman. Yan. So, at least waaram taang sa to yung rights, mga karapatan, then may tatao din ito sa to. Okay? Happy lunchtime! Sa indung nadangog ang programang